Kiko ta pasando ta drentando pa basan ku un suseso ku a kaba di tuma lugá traiseru den kaya Tim Juan kaminda polis a kaba di tira un ladron ku kas di hende den su man. Nan a detené tambe un dama ku tabata pará den outo ta warda e ladron sali. Aktuashon rápido di polis a logra tira y detene dos persona. Den e caso aki nan a tira un hende homber den su man y nan a detene un dama den un vehiculo pick-up tabata wardando. Pick-up no, despensa. Den un vehiculo ta wardando e ladron caba cu su sucesonan.